Schéine gudden Owend. Vill Automobilisten si scho mol geblëtzt ginn, well se ze séier ënnerwee waren. An da sinn op d'mannst 49 Euro Strof fälleg. Ma nach laang net jiddereen schéngt déi Protokoller och ze bezuelen. De Reportage vum Anne Wolff. Iwwer 310.000 Mol hat et d'lescht Joer geblëtzt. Gutt e Fënneftel vun de Protokolle vun 49 Euro sinn net bezuelt, bei deene vun iwwer 145 Euro ass et souguer bal een Drëttel. Ma dat wier net méi wéi am Ausland, heescht et vum Transportministère. An dat sinn just déi Chaufferen, déi iwwer déi fix Radare gepëtzt goufen. Der Statistik vum Ministère no hätten déi Verkéierssënner d'lescht Joer also eng gutt 16 Milliounen Euro an d'Staatskeess spulle missten. 1,4 Milliounen huet den Entretien vun de Blëtzer kascht. Et ass net, wéi oft ugeholl gëtt dobaussen, oder wéi d'Leit heiansdo esou am Volleksmond soen, de Staat huet déi Radaren opgestallt, fir d'Staatskeess ze fëllen. Wësst Der, mat 16 Milliounen oder 17 Milliounen Euro, dat geet, wann ech kucke wat, wéi vill Honnerte Milliounen den Ënnerhalt vun de Stroosse kascht, do rette mer d'Staatskeess ganz sécher net. Et soll kloer e preventive Charakter hunn, fir d'Leit derzou ze bréngen, wierklech verstänneg ze fueren. Zwee nei Radaren zu Sëll an vum Bierger Kräiz erof op Walfer sollen nach derbäi kommen. D'Lag op de Stroosse wier nämlech weiderhin uerg, besonnesch nom Covid. Also gestuerwe si mer bei 37 Doudeger. Dat ass de leschte Stand, deen ech matgedeelt kritt hunn. Et ass awer esou, do gëtt ëmmer nach eng Rei Rechnunge gemat. fir ze kucken, waren et awer Suiciden an esou weider. Also dat heescht, dat sinn net déi definitiv Zuelen, déi kommen am Mee mat de Schwéierblesséierter, déi hunn ech nach guer net. Mee d'Tendenz ass iwwerall ganz kloer par rapport zum Joer virdrun, datt alles staark eropgaang ass. Wie rout gesinn huet, huet 45 Deeg Zäit, de Protokoll ze bezuelen. Duerno ass deen duebele Montant fälleg, éier no weidere 45 Deeg eng Saisie op d'Pai gemaach gëtt. Wa Punkte fort sinn, geet d'Affär dann nach un de Parquet. Et weist ee sech optimistesch, och déi Verkéierssënner aus dem Ausland nach un d'Bezuelen ze kréien. Dat géif iwwer eng international Zesummenaarbecht normalerweis gutt klappen.